Lmumen i ixeddmen ṣṣalḥa, ay aytma, d ayen kan ara d-yaf deg uẓekka-ines. D ayen d leṣlaḥ-nni i ixeddem dagi ddunit, d ayen kan ara d-yaf deg uẓekka-ines. ولهذا iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت ثلاث: أهله وماله وعمله. يرجع أهله وماله ويبقى عمله. Lmeyyet, ay aytma, asmi ara t-yerren deg uẓekka-ines, ad t-id-tebɛen imawlan-is, idrimen-is, waḥid lɛamal-ines, lxedma-ines. Ikkel ad d-qqlen anagar lxedma-ines. Ma yella ixdem ṣṣalḥa, d ayen kan ara d-yaf deg uẓekka-ines. ولهذا, ay aytma, ttḥibbiɣ دائما وأبدا أنه ad sferḥeɣ aytmaten-nneɣ, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin zid-sen, s lḥadit-ayi i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, أنه lmumen i ixeddmen ṣṣlaḥ, mi ara t-yerren deg uẓekka-ines, iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: يأتيه رجل حسن الثياب. Isefraḥ, ay aytma, lmewqif-ayi, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin zid-sen. Isefraḥ lmewqif-ayi. Lmeyyet mi ara t-yerren deg uẓekka-ines, ad s-d-yas yiwen wergaz. حسن الثياب، حسن الوجه، حسن الثياب، طيب الريح, udem-is icbeḥ, ibha, iḥla, llebsa-ines tecbeḥ, rriḥa-ines tesriḥ zi-s ريحة طيبة. فيقول له الرجل: أبشر بالذي يسرك، هذا يومك الذي كنت توعد. Ad t-id-issefreḥ, ad t-id-ibeccer akken deg uẓekka-ines. Fa s-yini lmeyyet-nni: من أنت؟ Menhu i d kečč? فوجهك الوجه الذي يجيء بالخير. Udem-ik d udem n rrbeḥ, udem-ik d udem n lxir. Menhu i d kečč? Ad s-yini: أنا عملك الصالح. S-yini: d nekki d lxedma-ik ṣṣaliḥa i txedmeḍ dagi ddunit. Fa lɛamal ṣṣaliḥ, ay aytma, ad t-d-imettel Ṛebbi lɛalamin i lmumen ixeddmen ṣṣalḥa deg uẓekka-ines, ṣṣifa n urgaz, ad d-yas ad t-id-ibeccer deg uẓekka-ines. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.